Sakaham jotono no Tini guys ani aming baikunikai narokno lamsobo Pading beng thang hadi ko iko kok sadi iko hanya hai lamsobo narok jota ani video nai tong nai rok no Tini guys hanjani simin vlog se khang ngata buksa nang nai jongo ma cha mu thungit family ko ta buksa nang na ko kudung sibo sa nang nai kana do Bela kudung nung khangga beslai thu jawa anga se kudung nung ma ta kisam thanda kai se aram nang so kangsa ajak thanda boya bela kudung boya ta buksa nang na ko narok bahai tang ma chadi te ani video no pa thu jat nai tong ni do bahai tam khaijak no saimania ko ta buk cha nang pai gana Good morning jotono no tabong ga phungni mukhang ro sipai drop mi horong ga video se khlaiman liya tini phungni simi se video sengsiwa tabong ga mukhang ro sipai tei rok nangai tongmani jeng ga breakfast ro khai loi kre direct mukhang ro sipai khang ka mai rok si chao ga tini ga phung ai khang ka no satung bo tung jai ko dak dak kai phungni mai cha ga nai ko mosak thei mosteng mungsang ga thang bus lei bo tise mosteng ga te thaibong bus lei kol tham na jak tabu kai phungni omo bai no mai cha sinai mai rok sai pai Koyang ma hangka kai no gantini dewal lepai tongo chini no ganti dewal sitra kahane watini jaraba chini dewal pura chuksai thangka hatina ka khlai yang tei lai bila wati rok phaikang ka kam bagi no ha kojogi talangman bagi dewal si chuksai thangsi wi khona hadi ka bano tabuk ha kesak bai lepai tongo ta angkai yang ma nog le pasani angka diborni mamu songnani ready khalai kana omo songna pu bless ho khotor jat ketal omo angka alu bai songna puta thok bai angkai helep bana ekota bu helep bai nai pai kha helep mani yagulo kaham ko suina hakai ko ang aboni yagulo gangka masala rok pes khainai angkai sekang thaisuk chai sigana ko thaisuk komoni ko rawoya koi chai pai mani ulong angkai se masala rok pes khainai angka masala pes khai pai kha te pes rakha berma rok na haka masala powder na haka angkai tabu somba sri rikha komo mon khangka mu kitchen chinai kam kai ko kitchen rikha de som rok riwe ko kaham kai ko lei bono kholobe dinai ta kai na rok sabo ble samui thoksak sari anga ga thoksago buti ba thoksago te thok bai ba thoksago phia bagi ga ga thoksa kya ga tabung ga thoksa kata kai kholobe rigana mojika thon kai sekangnya momoji mani yakula angke kisari wirika tabuk tei rani tongkha tak omoran khang te sa tei kobang khai riwi muphunai ta mundrop munani ojon tei khe tei riwi akoi muphunai ta angkai norok baksa angkai bless hono 150 inu na angkai baksa to buji yang tongnai angke jeng gangka ba bless inu ta angkai baksa angkai 150 inu chinarong angkai bless homang hinjago tete sa butrok ran ka thu kholobi rikha omo angka phungni mosteng dibone ako bai kobang makhat khlaijak angka mai angkai songna nanggalang iko phungu kisa sajak kobang ma tongkho angkai yango mui rok buti riwi ang sekang nim buti rok rani tisa buti riwi rikha munan sinai tongka tabu kasing masala rok kholinai phika tabu kasing masala rinai kasing masala angka ang chikon khari mani thokse omo haikeri khangai thokjago angka kasing masala mojinan bagai kholobe rikha kasing masala kisa mojimani yagulo angka tisa kholi yakoi tabu kari sinai ko kari yakoi mui rok sewi rikha badiwo angka tabu kholobe riginai mani rok huipai kena 20 minutes later Tabo kungka diboni mamui rok songpai kya songpai ha khosana hini thanglai tonglayo nogle panani ha rok pai tonghang ka ba tabo tuya sakang khosana hini thanglai tonglayo ta yang kheto parengai tabo kheto tei thanglai tonglayo tini satung mutung suka sakai tungkha pura tamin chana sak dini watimang dini ka satung markhain tungkha angkai yango ma hangkai ko thangai tongo cycle talanggai angkai jeng yango pukur phaisimo sokpai kya angko kheto par aing na rong chin para krayo ta angkai yango hangka pukur ko tabuk khonokan do sokpai ka takai hakho sama jago ga kuyang tuijani sini yang tuijani yang khai teibang thokha pa ma sak tei kubang ma budi khosai ma ne Halo tibang mana? Oh jangan sekolah sana nih. Ikora sakti ke bang mah.
tui bo asuk kwbangma ang hamna hingtongma nang hapna nangriya tuio cherai rok phaiye borok no khosa dini saka daran bisla song borok te kaisa pukur tugui tonglaimani hingkai borok bo cheng baksa phaika hingka borok no khosai rohasi dine borok tabo khosana nalai tonglai tai ko hingka hingkai to borok no video sagai tongo ta hingkai tei borok ha rok khosai ri paikha hingkai ang hingka yang saka oti sawoi dego danai ta hingkai nai tongli do among kangkai jinel narok ani sekangni video rok nukhana darani bisla hingkai tau bo hingka ano tuntuni di phayota hingka ang tabuk balti na hoya ko dawai rikna ko ko borok hingka twins to hingkai borok bo chini para kanani darani bisla no hingka chini khorang khana borok bo yang phaideka borok ni nok hingka pukur kana o kalayota hingkai borok no ang tabuk phano sabokra sabgusu saimene ko amon bagui no borok no singui tongman ta hingkai lasi jak tonglai ko hingkai borok boro sungai baksa phailayota hingkai ko harok khosa paikha tabuk deg rok pungkha te balti thaisa khosai paikha hingkai no paikha ta hingkai tabuk thanglai sinai te tamsa hanok rok bo mo haiki no kosto ka harok khosa lai male palai jawta hingkai tabuk nogo thanglai gena oroni hingka ha kaham duaman bagui no oroni hana phailayo te kaisa pukur ni hingka ha duli kawani ajagani bai leba jagyata hingka oroni mangna phailayo jongo mo hingkai asuk hadli rok kaya hinai ot pukur ni ha hingkai tabuk hingka thanglai tongka orono thaising puru darani bisla jong sarai rok tukulai tongmani hingka borok se baksa thanglai ka tai ko pa ayo tambah kali lagi sah bakal pun thane ang thaka borte khongaila oh nogo sokai na lagi ko angka suk cycle muti hilik manui kenang rok cycle tenya ringa ta angka ma angka tenya rong angka bomang teyo tabung kan nogo sokai ka angka ikatabu harok lukha dikena chini angka haton ma ja angka no logo toni utai ko oron jeng hatoni ulan khe angka tabuk harok dikhai dikena do mane baldi rok dikhai gena ta 2 hours later. Abu hingga baisongni oro khejari jana hini sawoi jana hini phaijak baji songrok tongo tini rod jatra pa angga saisimaya tabu borok sawi saimano angkai tini ni video sujara nang sinai do hambai jotono nan video no pai thejara nai tongman bade